טוב, מה עם המוזיקה? מי עם המוזיקה? לא אני. אני. טוב. אנחנו יכולים להמשיך? כן. אוקיי. מה זה? מי עם המוזיקה? טוב, כולם פה? לא. טוב, נחכה עוד דקה ונמשיך. מי שם המוזיקה ככה? Eva, tu peux... Mon téléphone aide musique, hein, vraiment. Oula, il s'est hâte, monsieur Zornien. מי זה? אני לא יודעת. Eva, c'est toi, c'est chez toi. Mais c'est pas moi, je vous jure, mon téléphone. Regardez, vraiment, il n'y a pas de musique. Oh. Elle, musique. בוא נמשיך. אנחנו עכשיו בסעיף A. Attendez, lui, on se bat là. אנחנו בסעיף A. Ok. מה אנחנו צריכים בסעיף A? חשב... כן, אנחנו פה. טוב. חשב את התפוקה הממוצעת החדשה של המשק, אם במפעל יש 300 עובדים, במקום 430. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים עכשיו את ה-AP החדש, אוקיי? את ה-AP החדש. אנחנו צריכים את ה-AP החדש. עם כמה עובדים יש לנו עכשיו במשק? 300. אין יותר, il y en a plus 430. יש עכשיו רק 300. טוב. בשביל לדעת את זה, בואו נחזור. אם היה לנו רק 300 עובדים, אוקיי? אם היה לי רק 300 עובדים, זה היה מסתיים פה, או זה היה נגמר. כולם מבינים למה? אם יש 300 עובדים, 100, 100 et 100, זה נגמר פה. 300 עובדים. אז כמה היה ה-TP שלי? 800 plus 300 plus 400. Ça fait combien? Ça fait 1000. Ah non, pardon, je me suis trompée. Ça fait 1500. Ouais, voilà. למה? אמרו לי, אם היה לי לא 430, היו לי 300 עובדים. Attendez, j'ai vraiment pas compris. Pourquoi vous avez pris 800, 300 et 400? Parce qu'on a 300 travailleurs. 300 travailleurs, ça nous fait en fait, c'est 3 groupes. Est-ce que vous pouvez réexpliquer, s'il vous plaît, parce que j'étais pas là? Alors, pourquoi vous avez pris les 3 premiers groupes et vous n'avez pas pris d'autres groupes? Parce que c'est au fur et à mesure. Si j'ai 3 groupes... Bah, tu vas du premier au dernier. Hein. Monsieur, pourquoi, en fait, quand on a fait 300 plus 400 plus 500 plus 600, pourquoi on n'a pas rajouté le 800 d'en haut? Je comprends pas. J'ai fait 800 plus 300 plus 400. Pourquoi? Parce que j'ai 300 travailleurs. 300 travailleurs. Ah, ok. Si pour 430 travailleurs, אם היה לנו 430, עשינו 100, 200, 300, 400, 430. אם יש לי רק 300, זה נגמר פה. פה זה נגמר. Mais juste, attendez, vous faites quelle question là? אנחנו בהיי. Ah, ok.
Mais, alors, moi, j'avais mis qu'il y avait 2 groupes, c'est ça? Bah non, il y en a עוד 3. פעם, עוד פעם, עוד פעם. מה בסעיף A? חשב את התפוקה הממוצעת החדשה של המשק. אם במשק 300 עובדים, si j'ai 300, j'en ai plus 430, j'en ai 300. אז מה? Je compte jusqu'à 300, pas jusqu'à 430, jusqu'à 300. Donc, ça s'arrête où? Ça s'arrête, זה מפסיק פה. למה פה? Parce que j'en ai 300 jusqu'ici. זאת אומרת, si j'ai 300 travailleurs, en tout, la totale production totale sera de combien? 800 plus 300 plus 400, ça fait combien? Plus 500. 1500. Donc, la moyenne, pour trouver la moyenne, on sait que la moyenne, c'est TP sur L. TP, on Ça a fait dit 5 1500 sur 300. sur 300, Ça fait 5. ça fait 5. Excusez-moi, je n'ai pas compris là, par contre. Chez l'autre, J'ai pas compris, parce que j'étais pas là. J'ai rien compris. Anilo Mevina, cloum, cloum, cloum. clom, clom, clom. Cloum, je suis ailleurs là, j'arrive plus à comprendre. Top. Je te dis Pourquoi, la vérité, monsieur pourquoi Zoraï. 300 travailleurs? Je n'arrive pas à savoir. Bah, c'est dans la Comment? question. Ben, c'est écrit dans la Dans les question. noms, c'est ça. Mais il faut voir la question. Si vous ne regardez pas la question, c'est impossible de. Ouais, mais en fait, moi, je suis avec les questions, monsieur Zoraï. טוב, אז הלכנו בסעיף ה'. מה כתוב בסעיף ה'? חשב את התפוקה הממוצעת, של המשק, אם במפעל 300 עובדים. יש לנו 300 עובדים במפעל. אוקיי. אסתל, כמה היה לפני? 430. יופי. כמה יש עכשיו? 300, נכון? Ah, Pourquoi ok, ok. 1500? Pourquoi 1500? אם עכשיו יש לי 300, 1 plus 300 plus 400? on va compter 800, 300 et 400. Ok, j'ai compris, j'ai compris. ברור למה? מנו, הבנת? עדן, את איתנו? כן, כן, אני מבינה הכל. Annie Mevina, Annie Mevina. אני לא מבינה. מי זה אני? מנון. מנון, כמה עובדים יש לי עכשיו בסעיף? 300. 300, נכון? כן. 300, זה 100, נכון? זה 100, זה עוד 100, זה עוד 100. אז כמה לקחתי פה? 300. ok. אז ה-100 הראשונים, les 100 premiers nous ont apporté combien? 800 en tout. כן. Les 100 prochains, 300. Les 100 d'après, 400. Combien en tout? 1500. 1500. בדיוק. אז זאת אומרת, אם נחזור למטה, 300 travailleurs nous ont apporté combien en tout? 1500. Mhm. Alors, moyenne, ça fait combien par travailleur? Ça faisait 5? Ça fait 5. 5 unités. Ok, אני מבינה. Et le MP, du coup, c'est 2 quand même? Non. Non, c'est mais je n'ai pas 3. demandé le MP. Dans la question, regarde, תסתכלו טוב. צריך להבין מה שואלים בשאלה. מה צריך בשאלה? חשב. Moyenne. Ah, c'est qui la moyenne? חשב רק תפוקה ממוצעת. תפוקה ממוצעת אני לא צריך. הנה, מה כתוב פה? תפוקה ממוצעת, אנחנו יודעים שזה AP. זה AP. אני מבינה. לא צריך MP. וכמה Ah, ה-L? ok, ok, j'ai compris. כמה ה-L שלנו? 300. זה היה סעיף A. Ok, j'ai compris, c'est très facile. סעיף ו', חשב את התפוקה הכוללת החדשה של המשק. עכשיו צריך תפוקה כוללת. תפוקה כוללת. מה זה תפוקה כוללת אמרנו? Total production. Total production. טוטל פרודוקציון. וכמה ה-L יהיה? 200.
אוקיי, זה ברור מה השאלה? C'est 800 plus 300. בדיוק. Ça fait 1100. 800 plus 300, ça fait 2100? מי אמר? 1100. 1100, בסדר. סעיף ו', סעיף ו', TP שווה, בואו נראה, בואו נעלה למעלה. הנה. מה יש לנו? Combien de travailleurs ils ont dit? כמה רגע? 800 plus 300, ça fait 1100. Et il y a Combien de 200 travailleurs? travailleurs. 200 travailleurs. Donc 200 travailleurs, איפה זה עד איפה? עד לפה, נכון? זאת אומרת, בואו נוריד את זה. « 200 travailleurs, זה עד לפה. Donc c'est 800 plus 300. Ça fait 1100. בואו נרשום. 800 plus 300. 1100. בסדר? שאלות. Non. Non. אוקיי. סעיף ז'. בואו נראה. Alors là, il y a un Bayard. Parce que 522, c'est plus grand que 430. נכון. בואו נראה. איפה זה? פה. חשב את התפוקה השולית. עכשיו הפרודוקציון מרג'ינל. תפוקה שולית, אמרנו MP. MP. של המשק. אם במפעל יש לנו L, en tout, 522. C'est 2. 522. Mais Top. comment je sais MP, que c'est 2. כן, אקזקטומו. זו שאלה קלה יחסית, אבל בואו נראה איך עושים אותה. קודם כל, האם השאלה ברורה? Il faut trouver le MP כשיש לנו 522 travailleurs. Ça fait 6 groupes. יפה, אקזקטומו. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו יודעים 522 divisé par 100, ça fait 5,22. Donc, 6 groupes. 6 קבוצות. 6 קבוצות, בואו נחזור. אם נחזור למעלה, נראה c'est 2, ouais. כמה זה הקבוצה הבאה. בואו נעשה... Bah, le 2, parce que là, parce que le 1, c'est plus petit. בדיוק. אז זאת אומרת, אנחנו נשים פה, c'est ou le 1 ou le 2. Donc, on va placer ici. וכמה התפוקה השולית שלהם? 2. לכן התשובה, זאת אומרת, כאשר L שווה, quand le L est égal à 522, יוצא 6 קבוצות, ובקבוצה השישית, ה-MP, כמה הוא? 2. J'ai une question. כן, On peut revenir au tableau en haut? כן. Ok. Si à la place du dernier 2, il y a un 6. Non, pas un 6, on va dire un... Je sais pas moi, un 4. Mais ça aurait changé tout l'ordre ici. Tout l'ordre aurait changé. Bah oui. Alors, on va dire un 3. Ok. גם היה משתנה. Ok, mais juste, est-ce que on prend le 3 ou on prend genre le 2 qui est en haut? אם היה... Non, tu prends toujours... Écoute, il te faut 6 groupes. Tu es d'accord qu'il te faut 6 groupes? Tu prends 6e. Oui, bah oui. Bah, tu prends le 6e, de 1 à 6. Tu prends le 6. Bon, ok. Merci. מי חסר פה? אסתל, יעל פה? Anipo. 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 Hein. Ah, ok. Sophie. Sophie פה. דן פה. מנון פה. אווה, לורה.
Laura? Laura, je sais que c'est. Laura לא פה, Laura הלכה? שנה, פה. נועה, פה. ענאל, Po. עדן. Oh. אוקיי. טוב. סעיף הבא, סעיף ח'. סעיף ח'. חשב את התפוקה הכוללת, donc TP, אז בואו נחזיר רגע, בואו נשים את זה פה. Laura, elle m'a dit qu'elle avait plus de batterie sur l'ordinateur. Et les chargeurs? Bah, elle va charger, mais elle va mettre du temps à venir. הבנתי. יש טלפון, אפשר גם בטלפון. Ah, il faut télécharger l'application, je vais lui dire. חשב את התפוקה הכוללת, מה ה-TP? אם במשק, Mais אז עכשיו זה משתנה. עכשיו, זה לא שדות פה, זו טעות, זה מפעלים פה, כן? זה לא שדות, זה מפעלים. Ah. ויש כמה עובדים? ו-333 עובדים. J'ai compris. מה משתנה פה? Putain. L'eau. L'eau. Ça fait 7. C'est top. Donc, מה אנחנו נעשה? 333 divisé par 50. 333 divisé par... אוי, מה קרה פה? רגע. בואו נראה. 333... רגע. Divisé. נו, למה הוא חוזר? רגע, יש בעיה, פרובלם פה. קיצור, 333 divisé par 50, combien ça fait? 66? Je sais pas. Mais en tout cas, ça fait 7. Voilà. 666. אוי, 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 זה נודניק. בואו נעשה את זה בדף. Ouais, ça fait 6,66. Donc, bואו נראה. 333 divisé par 50, ça fait 6,66. Donc, 7 קבוצות. 7 קבוצות, ומה אנחנו צריכים? את התפוקה הכוללת, TP. Alors, ça fait... אז בואו נעלה. טוב. טוב, עזבו את השאלה הזאת. לא נעשה אותה, אוקיי? לא לעשות את סעיף זה. On la fait pas, celle-là? לא, לא צריך. או שאתם יודעים מה, אני יכול לתת אותה בונוס. בואו ניתן אותה בונוס. אני אתן כמה Celui qui l'a דקות. fait, il a un bonus. Ah, vraiment, celui qui fait, il a vraiment un bonus. אני אתן בונוס 5 דקות, Laura, elle n'a pas le son. 3 נקודות. מה התשובה? Ok, alors laissez-nous faire. Attendez, alors 2 minutes. On va dire, Afil, on va dire 5 points. Ok, laissez-moi faire. Donc, Mais je mets 5 minutes, hein. ok. Ça se fait pas, j'ai fait tout le cours et juste le truc que je comprends pas, vous mettez des bonus. Ah, vraiment, moi aussi, c'est pareil.
C'est Ou c'est pour ça que c'est un possible plus que bonus. 5 hein. minutes. C'est pour ça que c'est un bonus. Bah, c'est vraiment pas gentil. Vraiment, il va y avoir Canal qui va avoir le bonus. Bon, bah alors laissez-moi faire parce que là. דן, אתה איתנו? כן, כן, כן. Ah, j'ai compris, je crois. C'est possible. Vous me dites si c'est ça. Je crois que j'ai trouvé. רגע, עוד כמה דקות. לא להגיד מה התשובה. Lolo, Anilo Lagui. Je vais rater là, j'arrive pas à le faire. עוד כמה דקות. Je crois que j'ai faux, c'est pas ça. C'est pas ça, c'est pas ça. Ah, j'arrive vraiment pas là. C'est bon, 2 minutes et j'ai trouvé. Est-ce que vous pouvez juste descendre le tableau, s'il vous plaît? Ok. Vous pouvez répondre directement. Hein. J'ai trouvé. Chacun y répond. Ah, j'ai vraiment pas trouvé ça par contre. Alors, Mais la réponse, elle est pas là. Hein. Elle est Moi pas là? aussi, si c'est la bonne réponse. Bah non. Moi, j'ai vraiment trouvé 2600 pour le coup. Je trouvais 2000. Je suis sûre que c'est pas ça. C'est 2000? C'est pas 2000. Ta réponse, Hélène, parce qu'il y a 2000 ans. Bah, je trouve que c'est pas ça. Hein. C'est pas ça. Hein. Matchouva, Bevakasha. Attends, attends. רגע, il y a encore 2 minutes. Ah, ok, après tu mets les 2 minutes en ça. Regarde, mais ça, Tu peux avoir le choix de répondre à la question? מה השאלה, לורה? Est-ce que parce qu'en fait j'ai mis quelque chose mais je pense que c'est faux parce que j'ai oublié quelque chose. Bah, c'est trop tard, je sais pas comment on peut. רגע, מי עוד לא ענה? Vraiment pas juste. Moi mais je trouve aucun de ce que vous avez mis. Qui c'est moi? Anaël? Chanel. Ouais. Bon, Parce que les- c'est pas possible, le dernier c'est c'est 33 fois 2. Bah moi j'ai mis 2600 mais moi aussi, j'ai mis 2006. mais ça doit être un truc avec 66 à la fin, non? Bah c'est pour ça que j'ai mis le 6 moi. Mais non, c'est la réponse moi je la trouve pas là. Hein. מישהו עוד? Moi j'ai trouvé כמו אנאל? Afrique du Sud. מישהו עוד Quoi? כמו אנאל או שזהו? כולם מצאו. Comment t'as trouvé Anaël? Je sais pas, je trouve faux, mais je trouve un truc avec 66 à la fin. Attendez, juste je recalcule une fois. Peut-être, bon, on irait. Je crois que tu t'es trompé de calcul. Mais non, c'est logique ce que j'ai fait. נכון, elle a raison. Alors plus 5, merci. Bon, comment t'as trouvé Anaël?
2 secondes, 2 Monsieur, vous secondes. pouvez me répondre en privé, s'il vous plaît, si c'est ça? Ken, donnez-moi la réponse en privé. Bah, je vous l'ai donné en privé. Ah, je peux vous envoyer? Ken. Ok, comment on fait? Vous êtes tout. En Monsieur, vous m'avez privé, pas. hein. J'ai envoyé en privé. כולם כן. כן, כולם ענו. Ah, vous avez tous faux là. Hein. בואו נראה. 600. טוב, Si c'est 2600, la tête de ma mère. Mais c'est- C'est 1266. טוב. בואו נעשה את זה רגע. יש לנו ככה. on a 7 groupes. מפעל MPTP. אני אעשה את זה קצת מהר, כי זו שאלת בונוס. 2 à 50, 51 à 100, נכון? Ouais. 150, 200, 250, 300, 333. et 301 jusqu'à 333. יופי. Bon, מה יהיה לי פה? 8. Ah, c'est. Ah, par groupe. כן. B. B 4 fois. Ah, mais oui, c'est 1300. Mais non, c'est 1266. פה Oui, מה mais du coup, יהיה? t'as rendu à 1300. מה יהיה Mais פה? non, il a mis que des réponses fausses. בדיוק. רגע, Ah, c'est Mama Et là, Chassou, ça. c'est un bonus. C'est B et B. כמה יהיה? מה יהיה? B ו-B? כן. Oui. Quoi, 4 réponses, c'était fausses? Bah oui. כמה פה יהיה לי? תקריא לי Vraiment בבקשה, Mama ענאל. Chassou, parce que. ענאל. 8, 8, 3. 4, 5, Pourquoi ça bug? 2. 4, 5, 2, 2, 2. Exactement. Donc, 50 multiplié par 8, ça fait 400. 400. 150, 150. 200. 250. Après, 100, ça fait 166. 100 et 66. et 66. 66. Ça fait 1266. Ça fait 600, 600 et 400, 1000, 1266. Et merci. Razak. 5 points. Plus 5. Ah, vraiment, Razak, c'est rien compris. Vraiment, je vais aller me jeter dans la mer là tout de suite. Allez, viens avec toi, frérot, je comprends rien. Ah, vraiment. Ça fait Meod. Vraiment, j'avais tout compris depuis le début, mais là, je vais repartir Mama Seul truc que Chassou. j'ai pas compris, pareil. Monsieur Soirée, vous savez que quand on sort de votre cours, on est fou. C'est top, c'est top. Alors, match là. Moi, je vais aller courir là, parce que sinon, je vais mourir. טוב, ככה. לשיעור הבא, mata השיעור הבא שלנו? השבוע, נכון? Oula, vous Le mercredi. mata השיעור הבא? יום רביעי? On a qu'au mercredi. Hein. אוקיי. Oui. כל אחד לשיעור הבא, שיעורי בית הגשה. מה זה הגשה? זה בעצם להרומב, כן? Oula. Ne m'envoyez pas de message. J'ai vraiment pas compris, par contre. Qu'est-ce qu'il a dit? השאלה 3, שאלת הגשה, זה שיעורי בית, תרשמו לכם. Laquelle, la question 3? כן. Ok, ça va. שיעורי Comment on va vous בית, l'envoyer? הגשה. זאת אומרת, מה? בתחילת השיעור הבא, כל אחד ישלח לי את זה במייל, On peut envoyer en photo? או en photo. Ok, très bien. Faut faire quoi, bébé? Ordinateur. אימייל.
J'ai pas compris ce qui. אני לא מבינה מה אתה רוצה. La question 3 sur Word, il envoie pas. Bidiouk. Quelqu'un peut traduire, s'il vous plaît? En fait, il veut qu'on fasse la question 3 pour mercredi. C'est tout. Et tu lui envoies avant le début du cours. נכון. אני שולח את המייל. C'est noté ça? כן, Ouais. נוטה. Ouh, Alia. Oubliez pas le plus 5. Monsieur Michael, Mais vous le- avez mis le plus 3 la dernière fois? Elle n'est pas là-dessus, le plus 5, mais elle est sur un contrôle. מי שואלת? Bah, si je le veux là, c'est mon problème. Laura, Laura? oui, vous avez mis le plus la dernière fois? לא. לא? לא, גם סופי לא. Et pourquoi Laura non? לא. וזהו. Vous avez mis un mois? כן. Si tu as eu 100, Anaël. Bah, je sais pas. Peut-être que moi, j'ai je veux bien que vous mettez sur le 80, ça me ferait très plaisir, vraiment. טוב, תזכירי לי שיעור הבא. עכשיו ככה, רגע. אנחנו בעצם, מה שאנחנו נעשה שיעור הבא, on va faire le troisième exercice. Et on va reprendre en fait le bohan qu'on a fait. Le bohan. Mais le cours, il n'est pas vraiment fini, là? Bah, עוד si, מעט ça y est. סיימנו, כמעט סיימנו. מה שנעשה, אנחנו נחזור. רגע. C'est le mail du prof, ça? Bah oui. Ouais. Ouais. נכון. מה שאנחנו נעשה, תסתכלו, אנחנו שבוע הבא, יום רביעי, סליחה. On va faire les devoirs, il faut rendre les devoirs. 2, on va faire le bohan. On va répondre, on va résoudre le bohan. ממש נעשה את כל הבוחן, נפתור אותו, ונראה למה, כי זה בעצם חלק מהמבחן הסופי. et du rattrapage aussi. אוקיי, אז אנחנו נענה על זה, ואנחנו נעשה את השיעורי בית. אוקיי, אבל חשוב מאוד שתחזרו על החומר בבית. אוקיי, parce que ça se complique. Les prochains cours, זה עוד נושאים. Il y a à peu près en tout, il y aura à peu près 7 à 8 sujets en tout. אוקיי? וחשוב לחזור בבית כל פעם על כל חלק. Mais ce contrôle-là, ce sera après Pessah. כנראה אחרי פסח, כן. Ok, mais où les? C'est sûr, frère. האם יש שאלות? J'ai envie de me pendre, monsieur, là. Hein. Vraiment. Moi, j'ai envie de me jeter. J'en peux plus. שאלות. דן, אתה איתנו? כן. יופי. בקיצור, אז לחזור על החומר, מה שעשינו היום, לחזור על זה טוב. אוקיי, שיעור הבא, אנחנו נעשה את השיעורי בית, תפתרו את זה, זה להגשה. מי שלא יגיש יקבל כמובן 0. אוקיי? לחזור על זה, לעשות את השיעורי בית בבית. אוקיי, ואנחנו נעבוד. חשוב לחזור על זה. מי שלא יחזור על זה לא יוכל לעבור את המבחן. Ok, alors Ok. juste, j'aimerais bien. Tolera, Michael. Bye. Vous ne pouvez pas le mettre sur un. Enfin, envoyer le cours. J'envoie le cours, j'envoie à Meryl. J'enverrai le cours à Meryl. Meryl, elle vous envoie le cours YouTube, plus toutes les solutions qu'on a faites aujourd'hui dans WhatsApp. Parfait. Nickel Chrome. Parfait. Nickel Chrome. Merci. Super. Merci beaucoup, Michael. Bonne soirée. Thank you very much. Au revoir. Shavuot tov. Merci. Gracias. Shavuot tov. Bye. Bye, Bye Dodo. bye.